Number chi ta chu. Kum thum sunga lampi kivaipoh building Synod building hi lampi pasal kum kum a hung kikhom. Kum ni kha kum thum hung kilou kha kum thum, kum thum hi ta. Lhagao thu vanga hi mihem hi ilim ingel achom achom a hung kivaipoh kei. Lhagao in pang tahsa in pang. Thanopna khat, maithah khat, othah khat, lungthah khat, ken khat chu. Ala la. Thom ni. Api ham. Kin lam ni, kin lam ni, ni sung tam tam ni ti. Wa Pathen gal a te, ngai thim ding. Paul in, Ephesians houbung upa ho. Nangma thohkit le loupi tah ngai jong nei musah uva. Gal a tu, sun a jan a, ka ding a thina, ding a ka ding a. Na a kona jong, na vangpha ding nei ve jong nei hi uva. Jong chong nei kona jong nei lungthah uva. Pakai mihem na ang kan bel uva. Lhagao lama, nangma, an kum kum hom na ban na na yo. Tua Synod vaihom ko ding jui a. Hiche kum thum sunga hiche na lhachapa, pastor pa, hiche ni tan gam beh a, hung kilaikhom na, kum beh a, sangkai, Christian houbung mite, lamkai ho. Tuna hiche tahsa lama, hitobang a tohna kona, toh mun hung kichonna, gam beh chom ham, hoilai ham, ham jot ding, hitobang um ta jeh in. Tahsa kivaihahna a enkol hi. Ahin semkhom uva, tua hi, na min a sohkhom ding a ka mu hi. Amen. Pakai hiche ka enkol hi, tahsa lama kiphatna, ahin kivaihahna. Lhagao lama kipengthouna le, nangma a pankhomna, ka lungthim a hi, alanga, alanga, ka um chea, kibokto a, kihetto lam thum thum thei nau, thei nau, si tam ko ni, ni phat thei ni, ka tao ni. Tahsan damna, na, ni pi ni nang pagao a machal na, ka lenggam le pi pon na hi ni, ka neh ka chah ho, ka teng le, ka neh ka ding jouse ka boncha a, phatthei eiboh diuvin, eihuhhing Pakai Jesu Christa min in ka tao ahi. Amen. Mi bang tu ya ho na, ka tui na mang hi la na tam sa hon tu. Ti la chi lung lo ya tu. Mi tu, tui tu lung ka na. Chi kan ha ve la tui sa.